okondaba kubawo kumkani sibizana ngolo hlobo ubuhlobo endinabo naloba ozinkokheli zam bunzulu kakhulu isingathi ndikhula naye ba umadolo Yes. ngendlela le ndimazi ngayo Yeah. fika kwabantu Elliot ndifike yenye ye-role model ngayo Ow! yayisithi laa nto xa ijikeleza yabulela mabishophu ithwala ibhayibhile zibe ntathu entloko ngelaa xesha unedreds uba ukumkani enesambathwana nje singacacanga kodwa wayesithi xa ingene enkonzweni ukunxiba kwakhe kohluke ezenzweni zakhe Hey. ndikhula nabakhuluwa bam sibathathu ndandisithi mna ndinguba ukumkani if ukhona oye wampika kubo ndiyaxabana nalo mdala ndizama ukuthi ndimazi kakhulu uba ukumkani ndinemento eyi-1 empilweni yam ine-role model ezininzi andizondiva ndithi ndinemento eyi-1 empilweni yam ndisarawundwe zii-role model zam ezininzi bawukumkani bawubhishophu ndiyakubulela dada bulela bamkhwathi yazi xa bandibanda bawam kuba khona ukuzulayo omnye abone ngathi akathanda ngenxa yokwakhekwa kwebandla ndikhatha istori short iphantse latshona ilanga nanoba ukumkani sithethisana nje nothi ngendlela bekungayo kuqala zikhona ke iinkokheli babhishophi ekuthiwa ngenxa bakubona intshebe emhlophe kuthi hayi bayibhishophi Unyansile. bakhona abafundisi ekuthiwa ngenxa yokokuba kubona ukunxiba kwakhe okwenza bakuthi hayi bayibhishophi Hey. awusulelwanga lobawo undidibanise nobawo kumkani kanti ilanga lakhe ukumkani lisondele ekugcineni Hey. wathi kumkani nonkohla ukubulisana kwenu akufani ngale ndlela benibulisana ngayo yatsho uba ubhishophu loo nto yandinika into ethi xa izawutshona uba ukumkani ngolwesihlanu ndithethe naye efowunini kanti ndiyamgqibelisa lo baba ayisowish uba ubhishophu esiye kugibisela ngamatye kodwa sithathe into Kayiphinde le part. Singagibiseli ngamatye. ayisowish sithathe into entle kuba uzile imbola siyekeni andithi ndithi including C Yes. sinevangeli ethi xa ishunyayela ijongise ebantwini undifundisile uba ukumkani Hey. kwafikelela eli xhego yajika eKapa kodwa tyhini ngunyana kazile imbola yaqonda ndizayibamba kufitshane ndatewe malibonke igama lenkosi inyawo lithatha kuba wokumkani uba ukumkani ulithatha kuba ubhishophu ezile imbola sedibene noba woko uba ubhawuthi ndizama ukuthi izihlobo zam ebilichulu uba ukumkani Yes. See. indlela endithetha ngayo ndimentarishwe ngukumkani Yeah. He was a good. ndingulo mfundisi ndinguye nje namhlanje ndiphume esandleni sikakumkani ndiproud ngelaa nqila elenze mna Yeah. andithi niyoyika ukuthi ukumkani ebelinxile Yeah, bamba.
Ndiproud ngelanxila lingukumkani elikhuphe umuntu onjengam. Bakokoze. Malibonke igama lenkosi. Sesingayi-athenzile ngeyo yethu. Uzulumkele uphuma phandle udibane nento ningasikuyo. Ndizama ukuthi izihlobo zam, leyo nto ebeyiyo ukumkani kuwe kodwa wenze le nto indini. Ndifuna ukujika ke bawubhisho. Inde into endingayithetha ngoba ukumkani. Ndisisizukulwana ke, andingomzukulwane, ndisisizukulwane sikamama uNomalabo. Yes. Ze ningambombozeli. Ndisisizukulwane esiphuma endlini kaQwili. Ndike ndadibana noMhlola bawubishop Stofile. Ufika kwam ndifikele kuQwili. Ela xhegwazana lalinesitofu esikhulu phayeni. Andisazi sasilizwa ntoni maathi, wafika wasikhupha wafaka iwashing machine. Sasithi bawubhishophi xa kubanda kusebusika sidibane sonke. Abuqwile engqengqe ekamreni yakhe. Ibhadi okanye intlante eyenzekileyo isingathi uQwili wajampisa i-3 months kwa-Ellerins. Yes. Engabhatali isitofu. Malibonke igama lenkosi. Yes. Ndifuna ukujika family yakho. Wafika u-Ellerins bawubishop. Wafika nemanqawi iphelele. Ezothatha izinto zakhe ezingabhatalwanga liqhegwazana labo. Ndiyajika amabhishophu. Xa efika u-Ellerins ufika isilafu siyaduma family yakho wethu njalo nje siyabuva ubushushu buthumelela ezikamireni. Yes. Xa efika u-Ellerins wafika wasidudula sathi gum. Xa igqiba wathatha isitofu sakhe wachitha amalahle waphuma naso ngomnyango. Wathi xa ephuma kwangena indoda eyodwa iphethe ifomu yathi sayina xhegwazana uyazazi neenyanga ezintathu ungazibhatale. Yeah. Yes. Abephuma Yes. sidibana nomonje nontsikelelo belandela isitofu. Hayi bo. Bashiya amalahle endlini. Uthi umama ndifuna ukuthini? Amangqongo namabhele nomzi wasebhetesayida. Yekani iqoko ubheli kakumkani lihambe nasi isitofu endlini. Gqibile. Nasi isitofu endlini. Nanga amalahle yekani umzimba kakumkani uhambe. Kuba kakade ubusawonakele. Kodwa ndifuna ulicebisa into enye mzi wase-Eliot. Zeningalandeli isitofu esingenamalahle nishiya amalahle endlini. Gqibile. Ukuthenga nansi njengokumkani usithi xa sijika senzele kusibukele asibonga sibe kweziplate thengisa ipolisi umthathe maniyenza into entle yabona umkani wafunda kuthi jonga ngokunjani xa simbeka siyamnabisa siyamtyala simnika iziqhamo zakhe imfundo ephileyo nencwadi endiyithanda Uviteleze liqheko manje kule ndawo nekuyo. tukuhlola ukuthi kwindawo ayimawuphakathi
ukumkani ebesonene abantu kunokuyihambisa kancane kodwa ebengafani nomnyana bakakhona ingayingaphi le engiyonaphi athi ngoso andithi uyathetha ihamba kuye ngokuthetha kona ndithi funeka uba ayebonakala kanje ya ayebonakala umfake nacala ndime apha uzamapha Thixo makabe nathi nathi into bendithanda ngayo and ukumkani xa besebenzele into erongo apha enkonzweni into besimbona ngayo kudala ya mhle umntu odanayo nanto ibindilisa mama uzilimbo ndile kakhulu ngokumkani umabhishophu undifowunele ndalila twithi ndalila because ndithanda qipiliwele lam phekapa ayifundi cawe ayifundi inkonzo wacaca futhi uphuma ekhayeni ebengekho nqumu kukho abantu abanqumu ngosesehlalweni lo mntu akavuthwanga unqumu ukubona umbusho omnqumu ebenganjalo ngumntwana bethe ebengumbusho opheke kwimbiza yesixhosa ebevuthiwe eyona nto ibalulekileyo ebenenkonzo esengqondweni wazo kumkekapha nje abuhlungu ngaphakathi ngoze kuthelekile ebengumfundisi othi andinamthwali ibhuku kwebefundisa bathi akanamthwali ibhuku kodwa zangenze nomntu oyiwani ekhayeni akanagosa kodwa kuthena akanamthwali wayimnqile ikhona manje sozulokhe lokukhulumana Thixo makabe nathi ukumkani ke bendihamba nayo backup ingasoze lekwaya ndinxibe kakuhle ngehlobo ezitafulesi ziphanda ibhuku ukumkani bendimxelela ukumkani wenzuphatha bhuku nguwe kulo kuphatha ibhuku bandidudule wena hamba mobhuku igosa Thixo makabe nathi lo mawuasha ndithulikazi sayakude okokuqala mandibulele kakhulu ubawuqashe kakhulu ilapha nje njenganguwe bawuvumisa Gomisa. Ya, uye noba athi yama message simodweni. Okay. Ambe misa pha eCostiers. Ngekutye kamandi. Okay nyani. Basibuza uba wathi indawo ukhona kodwa emotweni. Athixo ngisathandwa ngekhaya. Abe ngikuqhubeka basa khona baba. Hayi ndini. Thixo makabe nathi ndithetha umuntu etokana ndiyabulela kuni nami ndiyanithanda ma qha ke mtshana mnkanti ngekahlobo lenu lasebhofolo thanda kangalithi mtshana noma so ndike ndakufaka ukuthi ma kandihlala phantsi ndikezele ukwedlala ndinabantwana bam bebhofolo bathi ngani abakafohlwa hayi